Win ittqewwiten uccanen n lɣaba amzun ilɛeb s times. Akkagni win itebɛen ccehwat deg wul-is, ittqewwit ccehwat-nni s wayen i yefrez deg ssinima, s wayen i yeqqar deg tektabin, deg yehwah n ddunit. Ṛebbi yessefhem-aɣ acu-ten ccehwat-nni, aten-aya: zzna, anǧas, lefsad, asḥar, leɛdawa, ambwati, tismin, lɣucc, aǧeddel, lemxalfa, lferqat, ṭṭmeɛ, askar d leḥwayeǧ yettemcabin. Yak aṭas i yellan, diɣen llan wiyeḍ. Amezwaru deg-sen d ccɣel ɣef ur nḥemmel ara ad nehder, d lɛib ɣur-neɣ, zzna. Lameɛna d ccɣel yettwaxedmen aṭas s tuffra gar wid ur nettagad ara Ṛebbi, zzna neɣ lefsad. Wid itebɛen ccɣel-agi ttwaḥeqren gar lǧiran-nsen, ttusemman d arraw n leḥram. Lameɛna akter deg wakter deg lweqt-agi, zzna yettuɣal d ssebba deg uɣluy i waṭas ilemẓiyen. Ṛebbi yeqqar-aɣ deg wawal-is: "Rewlet ɣef ccehwat n yilemẓiyen, qelbet lḥeqq." Ad tinim: "Nekkini deg leɛmer-i tebɛeɣ abrid-agi leḥram." Ḥessiset i wayen yettwaketben deg Inǧil. D sslam, nnan-asen: "Ur tzennuḍ ara." Lameɛna nekkini qqareɣ-awen, mkul yiwen yettxezziren tameṭṭut s ṭṭmeɛ, izna-tt ayagi deg wul-is. Nnan diɣen win ibran i tameṭṭut-is, ad as-yefk leɛqed n berru. Lameɛna nekkini qqareɣ-awen, win ibran i tmeṭṭut-is, ḥaca ɣef ddemma n zzna, imekken-itt i zzna. Win yuɣen tameṭṭut ibran, izenna. Imeslayen-agi imken kkaten deg waṭas n wulawen iḥesben iman-nsen ṣfan, ur ḍelmen ara. Win ibran tameṭṭut-is, imekken-itt i zzna. Win yuɣen tameṭṭut ibran, izenna. Acḥal ihi gar-awen i yettwajerrben akka? Acḥal akter i yettwaɣelben s ddnub-agi n zzna i yellan zdat Ṛebbi d ddnub ameqqran? Ad tinim, ur ilaq ara ad theddrem deg ṛṛadyu ɣef ccɣel-agi d leḥram. Nekni nettɛawad kan ayen i d-yenna Ṛebbi ɣef lḥaǧa i yellan d lmuhab fell-aɣ. Deg tamacahut i teslam seg Lina, aqcic-nni ittusemman ameẓyan ilɛeb s wayen ilan d lmuhab, iseɣli-d lhemm f iman-is ɣef at uxxam-is merra. Ur leɛɛbet ara s ccehwat-nwen, ur ten-ttqewwitet ara s lefsad n ddunit. Ṛebbi yenna-d: "Ɛni ur tessinem ara la imeɛfan, la imeɛbuḍen, lmeṣnuɛat, la zaniyat, la lfasdiyin, la lwaltiyin, la imkerḍen, ur urten ara ddewla Ṛebbi?" Acḥal n lxir Ṛebbi i yellan deg ddunit, mebla ma nettqellib ad netbeɛ leḥram. Ad nkemmel s imeslayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Ɛni ur teɛlimem ara lmaḥiba n ddunit d taɛdawt Ṛebbi? Ihi win yebɣan ad yili d aḥbib n ddunit, yettarra iman-is d aɛdaw Ṛebbi. Sellmet iman-nwen i Ṛebbi, ɛaṣut Iblis, dɣa ad yerwel mebɛid fell-awen. Qerbet ɣer Ṛebbi, ad iqreb ɣur-wen. Zeddiget ifassen-nwen, ay imednuben, ṣfut ulawen-nwen, kunwi yesɛan ul yebḍan. Dɣa llan kra imeslayen nniḍen i bɣiɣ ad ken-ɣreɣ deg wawal Ṛebbi. Alaxaṭer nniɛma Ṛebbi tban-d, tettawi-d leslak i medden akk. Tesseḥfeḍ-aɣ ad nettaxer ɣef ukeffar d ccehwat n ddunit. Ad nidir di lqurn n tura s lɛeqliya, s lḥeqq, s ttuqa, imi nettraǧu timerjut taseɛdit d uḍehher n lɛaḍima n win yettilin d Ṛebbi-nneɣ ameqqran d umeslak, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nni isebblen iman-is fell-aɣ, iwakken ad aɣ-ifdu seg lbaṭel akk, ad iṣeffu i iman-is luma ara inesḥen di ccɣel lɛali.